Oke, kembali lagi di channel Rana Motovlog teman-teman. Jadi kali ini saya akan coba nge-review knalpot yang saya bawa kemarin, knalpot standar ya. Jadi saya black di samping. Jadi gimana suaranya, kita akan review sekalian cek sound. Yuk. Oke teman-teman, jadi kita ada ngebuntutin si Ninja nih, yang mitosnya musuh bebuyutan. Jadi ranking sama Ninja itu katanya sih kita bututin aja. Kalau dia lurus ya enak, kita bisa tes. Ya belok. Oke, kita cari tempat yang sepi ya teman-teman buat cek soundnya. Oke, kita mutusin. Aduh, si Pixel mau main-main dong. Jadi kayak gitu ya suaranya teman, kurang lebih. Enak kali. Oke, makan dulu. Oke, sekarang kita lanjut.